Cerita tentang Mig-25 dimulai pada awal 1960-an. Menghadapi ancaman dari pembom supersonik ketinggian tinggi dari Barat, Uni Soviet membutuhkan respons cepat dan kuat. Tugas ini jatuh kepada Biro Desain Mikoyan yang mulai menciptakan pesawat yang dapat mencapai ketinggian yang luar biasa, kecepatan yang tak tertandingi, dan memiliki kekuatan api untuk menetralisir ancaman apapun. Hasilnya adalah Mig-25, keajaiban rekayasa Soviet. Kunci dari kinerja Mig-25 adalah mesin kembar yang kuat, yang memungkinkannya mencapai kecepatan lebih dari 3 kali kecepatan suara. Dengan kecepatan ini, Mig-25 tidak hanya dapat mencegat tetapi juga melampaui sebagian besar musuh. Kemampuannya untuk terbang di ketinggian tinggi juga membuatnya menjadi platform ideal untuk misi penggentaian. Namun Foxbat tidak tanpa keterbatasannya. Sangat sulit untuk mengendalikannya pada kecepatan dan ketinggian rendah, dan mesinnya cenderung panas berlebihan ketika dipaksa hingga batasnya. Mig-25 melihat layanan ekstensif dalam sejumlah konflik, dari langit dingin perang dingin hingga pertempuran sengit di Timur Tengah. Foxbat membuktikan kemampuannya berulang kali. Kecepatan dan kemampuan ketinggiannya yang tinggi menjadikannya lawan yang tangguh, dan varian penggentaiannya memberikan intelijen penting bagi operatornya. Dampak Mig-25 tidak terbatas pada medan perang. Foxbat memainkan peran penting dalam mendorong batas-batas teknologi penerbangan. Kebutuhan akan kecepatan menggarap pada kemajuan dalam metalurgi, karena bahan tradisional tidak mencukupi untuk suhu tinggi yang dihasilkan pada Mach 3. Mig-25 juga memiliki pengaruh yang mendalam pada desain pesawat Barat. Ketakutan akan kemampuannya menggarap pada pengembangan pesawat Tempur canggih seperti 15 Eagle yang dirancang khusus untuk melawan ancaman yang dirasakan dari Foxbat. Ringkasnya, Mig-25 atau Foxbat adalah produk dari zamannya, dirancang untuk memenuhi ancaman tertentu. Ini adalah simbol kecanggihan teknologi Soviet dan berfungsi sebagai bukti kecerdasan para perancangnya. Meskipun memiliki keterbatasan, Foxbat unggul dalam perannya sebagai pesawat pencegat dan penggentai berkecepatan tinggi. Dampaknya masih dapat dirasakan hari ini dalam kemajuan yang dipicu dalam teknologi penerbangan dan pengaruhnya pada desain pesawat. Mig-25 bukan hanya pesawat, tetapi bab dalam sejarah penerbangan yang terus berlanjut dan menginspirasi.